Khak phot ni. Sia Khup cih mah bangin ah kei i degree pen Associate of Applied Science Early Childhood Education hi in ah, tua tengah bang teng early childhood i cih ciangah maw, kei sin teng a tom kimcing hong gen ding hi leng, birth to 8 ci in ah, suah pan tan 3 ciang maw, tuate i khanto zia le koici lai hilh ding, siamah lamdan suak ve maw, koici panpih theih ding cih dante sin ung in ah, tua tengah pen learning environment cih dan uh, physical environment ci in ah, hih dan ah i furniture koici hih ding, furniture koici golh ding, a kei le temporal environment ci in ah, timer maw, schedule dan koici hih ding. Tua ciang social emotional environment cih dan maw, hih dan ah i kilawmtatna te naupangte koici pattah theih ding cih dan khong sin ung in ah, tua banah naupangte i growth and development ci in ah a khantoh zan maw. Hiah i a pumpi khantoh zia ding le upama hong gen vat leng hi, fine motor skill bang le i khutmete koici khauhsak ding maw, naupangte pen amau bangmah thei lo i cih a, tuate koici hilh ding cih dan khong a sin hi in ah, tu-in ah kei a ding gualzawhna hong pia thei ei men tua Pasian tua lungdam le no mai-ah Pasian hoihna teng pulak ing. Kei i hih ciang ka tun theih nading in ah ka educational journey hong gen ding hi leng, Kawlgam ah maw, tan 10 bel ong in ah, college bel kah lo, tua khit ciang tan 10 ka om khit ciang India kum 2 sang kah maw, Lai Siangtho theology kah in ah, break ngah lo maw. A hiang hih tengah ka tun ciang Pasian in kei a dingah a khuihi khat hong pia in ah GED lam ah pai maw, GED ngah in ah, GED ka ngah khit ciang zomto in ah college tung kah in ah, kei a dingah tu-in ah associate a ngah hi ing. Kei sangkahna ah mate sum le pai bang hi leh kumpi lam pan hong huh ei ciangah, hiah a nengneng maw, a beina zahzah ei i pocket, out of pocket pai leh tawm bei maw. Tua ciangin ah tua zong lungdam ing. Tua khit ciang, i va pian theih nading i, kei i background le kei bel unau lak pan a neu pen maw, tua lak pan ko innkuan bang hi leh, ka upi pa in bel amah i engineering lamah amah degree i Kawlgam ah a ngah in maw, Monywa pan. Tua khit ciang ka u a dangte bel high school ciang maw, ei tel dih hi leh high school ciang hi in ah, kei bel hih tengah America ah maw associate ngah thei ing. Tua dan ah ka pate bel hi leh bel amau bel ka pate pattahna hangah ko ciang a tung maw, hiang ka pa bel, amah bel a pilna bel a tung long a ong cih dan te pawl hi bek in maw. A hiang na amau sangah gual tung tuang dingah hong pattah thei maw, ka pate tungah zong tuni lungdam ing cih. Hih teng pan mate amau theih loh hang lungdam ko ing. Tua khit ciang, hih degree ka ngah theih nadingin ah maw hong panpih, hih tengah theih loh hang Miss Mel zong maw phawk ing. Ka kisapna peuh ah amah pen message leng ka hih, ka deih bangah mate man mi tawh hong connect sak in ah, tuate zong amah zong hih teng pan hong om theih loh hangin ah lungdam ko ing. Amen, amen. Tua khit ciang ka innkuanpihte zong maw, tua le ko i Music City Tungzang innkuan teng zong a vekin ah maw, tua khit ciang pawlpi teng bang hiam cih leh note i thapiakna hangin ah, hih bangin ah lukhun helkai a khut ei hing maw. Kei a associate bek ahi hangin ah, kei a dingin ah manpha mahmah hi maw. Ka sin thute zong ka zat theih ding zong tampi om pah maw. Kong share theih ding zong tampi om pah in ah, tua hi in ah ka theihsate zong no tungah zong share kik ding maw. Tua hi in ah ka theihsate zong a hoih lamah ka zat theih nading lunggulh lai hing maw. A tawpna kei gen dingin ah kei i goal pen, Pasian hong piak pilnate tawh amah minthan nading maw, goal bel tampi nei zo khang in ah, tua ka hih theih nading le ka innkuante a ding thupha ka hih nang, tua hi kei i goal hi inteh, a om lai teng ka upa nong gen ci. Halleluiah. Halleluiah. A masa in nakpi tak lungdam ung. In ah hih ci banga hun hoih hun pha hong pia Topa tung lungdam masa lo ko masa ing. In tua ciangah hi ci banga i bawl theih nading mate ina i lawmte nong vaihawm cia ina ka nakpi tak ka lungdam a, buai le se vaihawm cih khawng zong lawmte teng mah hi na in hi ci banga i kim theih pen ding cih dan ka kigel hi na nakpi tak lungdam ung ci hong gen nuam sa ung. Tua ciang ina in i tu laitak ka pa zong om thei maw ina in ka sungnu le ka sungpa bel om thei sam, ka pa om thei ina tua le sanggamte pawlkhat mate in hi ci banga a hong pai hi local pawlpi lo a hong pai khempeuh na vekpi nakpi tuan lungdam ung cih zong ko ing mate ina. Tua ciang ina hi lawmnu Thawn Lun zong hi cia tun theihna zong thupi ka sa, hanciam ka sa maw in high school GED a kah laitak ina in bangci ka kah diam ci ina amah zong in ai ve leh in va kah inla ahi zong ina nang i nasep teng mate ina numei hiang an huan teng zong naukhak teng zong mate in nakpi tak a hanciam a thupi ka sa a in tua tungin bangcia lungdam ka kosak zo kei a amah pen lungduai ngian mate ina in Pasian in zi i cih pen pasal a huh ding hi ina amah zong tua bangmah in khasia het lo mate ina tuni ciang thuak siam ina tutung zong pen associate degree hong ngah ciangin zong bangmah gen lo ina nang a ding maw lungdam ko ni ei ka cih ciang ina kilawm sa maw ci hi thiat lel ina in nakpi tak ka lungdam mate. Pasian zi hong pia, lungduai hong pia mate in kei a ding ina hampha kisa ing ina hong gen mah bang ina Pasian in thupha hong piaksak mate in ko a ding, ko pa ta teng a ding an huan ina tua ciang naukha ina ama laisim un pen ko lup zawh ciang laisim cih dan ina Pasian thupha cidamna hong piaksak maw in nakpi tak lungdam ung ina hun hoih hun pha hong pia Topa tung lungdam ko masa ko sawnsawn ing in thu tam tua teng kong gen ding a nakpi takin tua ciang ina ai in an ne lo in kuamah na ciah kei un cih peuhmah cih zong hong gen pha vai maw in kam pen in thugen di tam mahmah ahi hang tutung pen a nai tawh a minute tawh kihawm lian i val le pen bel ka lawmten sum hong gam tuah di maw ka kilau sim pian maw ina tua i cianga tu laitak pen sum hun pen man pha mahmah maw kai ve tuni pen ina in a kiling keuhkeuh a kiding ina noteng zong zahtak mahmah mate i ai nunga gen dingte zong thuman pha tampi za ding cih pen zong nakpi tak ka ngaihsut ciang a na mahmah mate in hi ci banga kim thei zong lungdam ei in ko innkuan a din ka lungdam tua teng. Tua kiciang lungdam pia kuamah peuh mate. Te tungah zong lungdam sawnsawn ing cih hi teng pan nu hang kei ki-angtang mahmah ing maw, lungdam ei leh. Associate a ngah Nu Thawn Lun lungdam pin a khut beng pahtawi ziahziah ding hi hang. A zom ah lungdam kohna thungen dingin ah Lia Hau Lun, High